Aleqa Hammond, Kuupik Ilittorpiaq akiligassaqarnini pissutigalugu Inatsisartuni ilaasortaasut tunuarniuteqarpoq. Illit Naalakkersuisut siulittaasualu taamatorpiaq inissisimallutit, inissisimaqaarlutit tunuarniuteqanngilatit taava? Akiligassaqanngilanga. Kisianni aamma akiligassaqarsimavutit. Qimaqqatiginngisaannarsimavara. Uani pappiaqqami ersarilluinnarpoq. Ja, akiligassaqarnikuuvunga. Akiligassaqarsimasutit. Unioqqutitsillutit tassalu allaat tallimariarluni akileeqqusissumik nassiussoqarsimavoq. Uani taanna nassiussamisoorpa? Akisinnaavunga? Aap. Ja. Tassa imaappoq. Uanga akiligassaqarnera apeqqusinngisaannarsimavara. Qimaqqatiginngisaannarsimallugu. Aamma qimaqqatiginnivinnga. Akilaariarlugu. Aap, akilaariarlugu. Tallimariarlutit akiligassiissummik, imaluunniit akileeqqussissummik nassinneqartarsimavutit. Taannalu qimaqqatigineqarsinnaanngitsutut oqaatigaa tallimariarluni. Tassa qimaqqatiginninnerunngilaq. Naamik, qimaqqatiginninnerunngilaq pissutigalugu. Akiligassat uani nassiunneqartoq. Kukkusorujussuunikuugami utima nassiunneqartariaqarluni. Taamaattumik inuiaqatigiit akiligassat eqqortut akilissavaat. Uanga aamma pingaartissimavara akiligassara eqqortoq pissavara. Angissusaa apeqqutaanngilaq. Uanga apeqqusinngisaannarsimavara. Aamma uteqattaassutaanikuuvoq aaqqinnissaata tungaanut. Akiligassarlu eqqortakkumut akilerpara aamma. Kisiannimi ersarilluinnartumik kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamiit imaluunniit aamma naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisoqatigiinniit allaqqavoq malittarisassanik unioqqutitsisutit. Taanna ersarinnginnami, Naalakkersuisut imaluunniit inatsisiliortutut qullerpaartaatut atuarsinnaallugu unioqqutitsisoqartoq ilinni. Tassa kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut apuunneqartut ilisimaarivakka. Aamma taamani nalilersimanera ilisimaarivara. Aamma takusinnaallugulu aamma kiffartuunneqartarnitsigut ilaquttagut ilaanni bestilliissuunneqartarsinnaaneranut kiffartuunneqartarpugut. Uanga takorloorsimanngilara taamatut unioqqutitsinermik tunngaveqartumik kiffartuunneqartarsimanerput. Taamaattumik una apeqqut qimaqqatiginagu kisianni akisussaaffik tamakkiisoq tigullugu aaqqinnissaanut suleqataassuugut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap qulaajagassanik qulaajassavai taanna piareertinnagu eqqartuussinnginnissamut uanga nammineq isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq. Isumaqarama suliaq eqqissilluni suliarineqartariaqartoreersumik inuiaqatigiit toqqissisimanartumik atugassaqarnissaat qulakkeerniarlugu. Inuiaqatigiit uani arlallit oqaatigaat tatiginassutit innarlerneqartoq. Qanorujullugu taava uterteqqinneqarsinnaava? Tassa isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartuusoq isornartorsiorneqarneq pissusissamisoorpoq. Akisussaaffimmi tigusisoqartariaqarpoq. Aamma suliap inernissaa tikillugu najorlugulu suliaralugu ingerlanneqartariaqarpoq. Inuiaqatigiit toqqissisimasut atugassaqartinnissaat siuttuuffigisariaqaratsigu. Aamma isumaqarpunga kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sulinerminni eqqissilluni sulissaaq qulaajagassat tamaasa qulaajassavai taannalu aallaavigalugu aalajangissuugut. Naggasersuinnaatigut kukkunersiuisut suliaanni kukkunermut kukkusimaninnit tunngaveqartoq peqqissimissutigaajuk? Uanga takorloorsimanngilara taama annertutigisumik puullaaqissutigineqassasoq kiffartuunneqarnera. Aamma takorloorsimanngilara raaninnut kukkusut uani nassiunneqarnera taama annertutigisumik nassataqartitsissasoq. Soorunami inuttut aamma oqittuinnaanngilaq. Kisianni akisussaaffik tamakkiisoq uanga tigummivara. Aamma isumaqarpunga pissusissamisoortoq suliaq manna sukumiisumik suliarineqassaaq. Suliaq manna kikkunnulluunniit tamanna atorteqqinneqassanngilaq. Isumaqarpunga Naalakkersuisunut tamanna misissuinissi tikilluaqqungaarpara. Naalakkersuisut siulittaasuat Aleqa Hammond qujanaq periarfissaqarfigatsigut.